इस वीडियो को ज़रा गौर से देखना। This video is for regarding information purpose. तो यहाँ पे बोला जा रहा है कि अभी जो भी AI content से वीडियो हम लोग YouTube में, Facebook में डालते हैं, तो YouTube ने क्या किया कि नया पॉलिसी चेंज किया है उसके ऊपर। जो भी हम लोग AI content से कुछ पोस्ट करते हैं, अगर वो रियल नहीं हुआ तो वो मोनेटाइजेशन पॉलिसी में नहीं आएगा। जितना भी कर लो AI से, वो मोनेटाइज नहीं होगा, यानी पैसा नहीं मिलेगा उसके ऊपर। तो ये एक अच्छी बात है। अगर आप कंटेंट बनाना चाहते हो तो खुद का कंटेंट बनाइए, खुद का वोकल यूज़ कीजिए, खुद रिसर्च कीजिए, खुद हार्ड वर्क कीजिए। Te jigune jigune copyright guri guri mone gorone ami YouTube-ottun, Facebook-ottun tenga hamei paribong, se dinno pure jalloi de, se ekkan gom jinis. Ama Changma video gun do nigiliyo no tangoron, ek dagi bana bacche thanne mane hi hoide, bana video bo homole release obo. Release ole ami sibe copyright guri guri ami tenga hamedong tarattun age. Te somehow se mentality ani bad dena goroj age ama Changma gunor. Illiteracy Chakma dancer jibe ama sigon sijibo naje loi Sony TV chance peye te dancing reality show. Te jekkani video performance gocche, iye mane dance performance gocche, Sony TV live-ot, sini hi gocchon, ek dagi copyright guri guri tara upload don. Se to nijo jador bodnam no nei. Ekko emba ama sigon siji, ama Changma jador nang ojol guri delloi, nak ojol guri delloi, buk ojol guri delloi. Eh? Te hi hoide se content ani sekke guri sarana do je thik noi mui mone goronge ai. YouTube-ot aro sagor producer-e bej bej guri ham guri lakkun parapang. Main reason olode copyright. Ikko video YouTube-ot nigili tore se purut guri ami hi hoide Facebook-ot dali di oi. Posur manuccho sekke guri mon hada hadi, mane te hoi jonore mana guri, eh? Te somehow amar se mentality gan, se tendency gan bad dena goroj age, sin do gom hajjek noi do. Changma ijebe, Sakko jat ijebe, Buddho jat ijebe amar se suri samari sini do no saje. Sini do ege je Mir Jaforor dolunor akkol ai sini. Ekkan hoda agede bo, thagode thagode ikko manujo loge judi tui dor dagedo loge thacche, ui dagedo hacche kebo toi, tui sedekke nai. Te muiyo mone goronge se iye, se video gun sekke guri dena thik noi, se jador reputation-oro bepar age, jemon Tracy te nije ta Facebook wall-ottun mane post guri pede, jigune jigune sekke guri Facebook-ot iye Sony TV live-or je dance video gun agon upload gocchon, sigun ekka habi do guri siyen mane te request, hojoli guri peyede ai, te siyen no hitte guri pedon. Te aro bej bej guri do hi hoide video elakkun noi jone, main reason olode hi hoide copyright. Te copyright policy strict onai, patturu turu mui thanks janang YouTube-ore. Facebook-o aro ekka strict action lodo best olun parapang, jate ekjono content aro ekjon, ekjono duk gocche porishrom ekjone jen magana se copyright jug ijebe, AI jug do noi, copyright jug ai, mane copy paste bana. Ekjonottun lulung, copy gulung, paste gulung, sekke nai, thik age? Judiyo content easy oye, te real voice judi no thai de oi, sibe YouTube-ot monetization iye no pebo. Mane manno music-o use guri, gora no jebo. Te jikkun reels banani kun siyo si non monetize guri direct lega thai, sibe judi Hindi gitto join gorocche. Thik sedokke nai. Te patturu turu. Te ei video bo ekka bekkuno idu hi hoide, ekka iye do, bedor sedor guri do. Jate ei video bo denedi at least manuchchune siyen ekkana madat eje paro.